nuko Yesu yitayeho. Hari umuntu yigeze kukwitaho yaguha tuinite twasengana ku munsi, nta nico byakumariye kuko bahavuye bacadugaza bei y'amayinite. Ariko Yesu akwitayeho birahinda. Harundi yigeze kukwitaho kuza kuramutsa mu gatondo misi yose, ariko ntibyabuze gutuma unanirwa kuriha ya deni. Ariko Yesu akwitayeho ndugu yangu, ideni rirarihwa. Mwami Yesu gira neza, ndahamagaye ubasha bwawe bube hano, ndataramuye ubushobozi bwose bw'imiyaga mibi mu izina rya Yesu. Presence yawe igaragare, ni mu izina rya Yesu Kristo umucunguzi wacu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Umaze iminsi ufise ikibazo kiremereye, kandi nyakibazo kimeze nk'urukuta ruri imbere yawe, byaranse ko ruvaho, ariko n'umunsi uraza kuhava. No, hari utubazo n'ibibazo. Haragera igihe ugenda washika ngaho ugasanga harugaye, waca hano ugasanga naho nyene nyumva ikirundi harugaye, waja muri iyi nzira y'ibubamfu naho ugasanga, wakubita inyuma ukavuga ati reka suri iyo mvuye, ugasanga wavuga ati reka ndondere basi kajugujugu simbe nduge hejuru, ugasanga wavuga ati reka ndabe ingene nonyika, ugasanga hari igihe ushika hano ukavuga ati cyoma nkanyika, ati cyoma nkaba mbiza bya bindi byoba bituma basi nca muri iki gihome nkagenda, kubera ibibazo ubufise. Bwana tusaidie sana. Imagine nk'abantu veni bazindukiye mu gatondo iwawe baje kugusaba amahera ubafitiye, numva kumenga wo kwifisha. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie tena. Ariko icyo cyose ubona mu buzima bwawe ko kizibiye ubuzima bwawe, ejo ni kera, uno munsi kirahomvomva. Kijyanye kandi cyane kibyemere kirahomvomvoka. Uziko uyu mwanya ndiko navuga cyatanguye kujugumira, cyatanguye guhinda agashitsi. Haleluya. Reka dusome igitabo cya Yosuwa 6 ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 3. Ni page y'amajana 253 ku bafise Bibiliya z'ikirundi. Bwana sifiwe sana. Twarigeze gutanga Bibiliya kangahe kose ishingiro ryose. Ndabasabe uwayizanye Bibiliya yahawe ayishire hejuru ndabizi gisigaye. Turasoma mu izina rya Yesu. Kandi Yeriko bari bayugaranye bahadadiye kubwo gutinya Abisirayeli, nta warenga irembo kandi nta washika imbere. Orabarira Yesu ati raba ngabuye Yeriko mu maboko yawe, bona umwami waho n'abahizi baho bibishirira. Muze mwazenguke icyo gisagara mwese ab'ingabo, mukizenguke rimwe rimwe ku munsi kumara iminsi 6. Imana yabwe icubahiro. Uyu yari Joshua. Yosuwa mu kirundi vuga ati Yosuwa, surama ati Yosuwa, kandi Yosuwa. Haleluya. Yosuwa makuru iyo murayazi ko ari we yasubiriye Mose igihe Mose yaravuye muri iyi si. Maze Imana ibwira Yosuwa ati uko nabanye na Mose niko nzobana nawe, kandi subira umubwira ati aho uzohonyora nzoba ndahaguhaye, kandi yambwiye ati nzokoma ndi kumwe nawe, ati ntaho nzokwigera ndaguta, ibihe byose nzoba ndi kumwe nawe. Yosuwa agira ubushizi bw'amanga ko yari kumwe n'Imana,
ariko mu ntambara ziwe bariko barabandanya bashika imbere bahura n'igihome cyitwa Yeriko. Basanze igisagara cyitwa Yeriko kinini cyane kandi cyubatswe n'amabuye, kizingutswe neza hamwe udashobora gupfa kwinjira. Ibisagara bya kera bavyugaza amabuye hamwe udashobora gupfa kwinjira, si nk'ubu ugombye kuja mu Kigobe canke aha kumutanga canke sinzi ahandi hose urahinjira atankomanzi. Ariko muri ico gihe haba hariho portaye nini aho umuntu wese wabanza kumucekinga bakaraba neza tuyu ninde ashoboye kwinjira mu gisagara canke ninde asohotse mu gisagara. Bakomye induru bakavuga ati mwizi baca bugara umuryango ntibashobora kuronga huje. Abisirayeli rero bari mu ntambara zabo bariko baragenda i Kanani aho Imana yari yabasezeraniye, basanga ico gihome arico Yeriko, arico gisagara ca Yeriko, yari cyo munyi wa Yeriko, kandi ico gihugu cyangwa ico gisagara cyari cyubakitse, cyari gifise abahizi b'ibishirira, nukuvuga bakumuriro bakomeye cyane bahambaye mu bintu byo kugwana. Ariko ngira ngo ubwire nti ibyo bishirira byabo n'uwo mwami wabo n'abo bahizi babo bumvise ko Abisirayeli baje batangiye kujugumira. No nturavyumva. Ubwo bukene ufise, izo ngwara ufise, ibyo bibazo ufise byamaze kumva ko tugira tubivuge ko byatangiye kujugumira. Abantu b'Yeriko baca bafata umugambi wo kugara igisagara, baracugara baradadira ntihagire uwinjira ntihagire usohoka. Kandi koko iyo bigumuko, iyo Joshua ataba afise Imana koko niba ari kwinjira, kuko iyumviye nawe igihome cugajwe amabuye, wuriye baca barasa abahizi, portail rugaye nturi buyisunika, usunitse bararasa. Uwo bigenza gute? Haleluya. Abisirayeli nabageze hamamvu y'ico gisagara kizitijwe n'amabuye. Ugeze hafi ya cya kibazo cawe kizibiye kimeze nk'izi nkingi z'urusengero. Iki nawe wosunika n'imyaka beni yohera urumuri kurasunika n'ikigere gigwa hasi no mpamura abagabo 10. Abisirayeli bagira ikibazo ati mbega none bizogenda gute? Ariko Joshua yari umuhizi. Imbere y'igihe yari yatumye abatasi babiri binjira mu nzu ya maraya Rahabu. Bwana siwe sana. Hari umunsi tuzovuga ku makuru ya Rahabu na Akani. Haleluya. Rahabu yari maraya yagiriwe neza, ariko Akani yari umuntu w'Imana yaragiriwe nabi. Bivanye n'iki? Nuko Rahabu yari umumaraya yagize neza, Imana imugirira neza, ariko Akani yari umuntu w'Imana agira nabi, Imana inamuhana. Bwana sende sana. Abo batasi binjiye mu nzu ya maraya, umuntu wa mbere yakira abantu benshi n'umumaraya. Bongo kweli. Yakira abantu abonye gusa ko ari umugabo, we kumenya yava ntacyo bimubwiye. Amenya gusa ko ari umukiriya. Bongo kweli. Rahabu aronse abakiriya babiri binjiye, abanyagisagara ca Yeriko bamenya ati hari abantu b'Abisirayeli binjiye. Kandi ngene binjiye basa n'ukora abatasi, bagenda directement ku mwami, bamubwira mwami twatewe. Rahabu amaze kubimenya ko umwami arungitse abantu kuza kubafata, acabwira abantu ati reka ndabanyegeze, ariko ndazi ko Imana ibahaye kino gihugu. Erega abapagani baratuzi, barazi ibyacu kandi inyishu zacu barazibona. Uzozamba kubwira ati ndazi kuzorongoga imbere yanje, ni warongoga uzunsigira impuzu zawe. Kandi ntuvuge ngo mi vraiment ngo uri kurigisha para kwigirisha tuvuga ati nubundi rega nzorogwa imbere yawe. Ndazi kuzoronka akazi imbere yanje, ni wakarongo uzoruncoreya 200 y'umukate mu gatondo cyangwa igihumbi, umbye ati yego nzokaronga imbere yawe. Bwana siwe sana. Ndazi kugiye kugura imodoka, abisi barabona ibyacu. Amen. Ariko ingorane nuko twebwe ubwacu tutabona ibyacu aho biriko biraja. Ubona ibibi gusa ukabona umengana uri kuravansa, ariko abisi barabona kuri kuravansa. Uzoza wumva bakubwira ngo mama unapendeza. Nibaze ngo nagahemo. Chumbia ati yes, nimependeza, sina na Yesu.
Haleluya. Konfise Yesu ndabura gute kuwegwa? Ndapendeza nyine. Haleluya. Bavuga ati usige ufise kabiri keza ati yes, ufise Yesu. Amen. Barabibona. Rahabu babonye amenya ko Imana igiye kuba icyo gihugu. Abanyagihugu baho cyangwa bene gihugu bivana ingene babita nabo barabonye abo bantu babiri baribwira ati yose n'abatasikani n'Abisirayeli. Rahabu maraya abwira ab'Abisirayeli ati ndazi ko Imana igiye kubaha kino gihugu. Kandi ikinyemeza ni kuvyo nabonye cyangwa numvishije, ni kuvyo numvise abantu bavuga byababayeko ingene Imana yapasuye ikiyaga gitukura igaburamo ibihambi bihande bibiri murajabuka muciye mu kiyaga gitukura. Ingene Imana yagiye bafasha mu ntambara zanyu zose ingene magiye bugwana. Ati ibyo biragaragaza ko hano hantu Imana igiye kuhabaho. Amen. Erega barabizi kutagira akazi mbwa ukajya neza. Baravuga bati mbonye ingene utagira akazi kandi ukabujya neza ndabona ko ugiye kugura imodoka. Barabibona. Haleluya. Haleluya. Ndazi umushahara wawe ko hembwa make mbwa ukaba wifata neza. Ndazi ko na ya promotion ari we bazoyiha. Ndazi ingene udandaza ibintu bike ukaba wunguka menshi. Ndazi ko n'umutahe ugiye kongerekana. Barabibona. Bamaze kubona Rahabu amaze kubona ab'Abisirayeli babiri ababwira ati ndazi ko Imana igiye kuba kino gihugu. Ati ndabasabye nukuri muze mu mpangaza muzo dukingire cyangwa muturinde jewe na papa wanje na mama wanje na basaza banje ntigeze avuga abana biwe bigaragare ko atabana kumbura yari afise. Bwana siwe sana. Baba tasi babiri bamubwira ati nutaduhemukira. Bwana siwe sana. Buriya umuntu ahemutse amasezerano ahinduka. Ati nutaduhemukira natwe turakurahiye ugoraho ku Imana igihe tuzoza gufata iki gihugu wowe ntacyo tuzokugira n'abantu bawe inshuti zawe zose ubabwira ati burire baje muri iyi nzu maze bazokingirwa neza. Mugabo rero ucushira agatambara gatukura kuri iri dirisha uducishije kuko yabacishije bwa mbere yabacishije hejuru y'inzu munyuma cyabacisha ku idirisha baca baragenda. Bambwira ati mugabo nuwabihindura ukatuvuga iyo turi ntuzobura kwicwa wewe nabi wanyu. Hari igihe Imana muhana amasezerano utayashitsa ejo ukabona ibyo Imana yakubwiye ntibibaye ntuzuvuge ngo urumva ngo Imana yari yambwiye ibi ni none ko wisha amasezerano none bigenze gute. Bwana sadesa. Abisirayeli bamaze kugenda bashikira kuvuga inkuru ya cya gihugu kandi Imana bayababwiye ingene bazofata ico gihugu. Uzi ingene yababwiye igisagara cyubatswe n'ibibuye bikomakomeye. Abisirayeli bariko babibona biyumvira ndibaza ko atamuntu yumviye kuga bombe kuko bombe ntizari bwabe. Biyumvira ati mbega none iki gisagara tuze kubomora gute ko bamaze kubimenya. Ubu nibwo handi hose bagiye gutera babatera mu ijoro basamaye cyanye ku murango portail yuguye bakaca binjira ubwo nyene bakisanga bari kumwe. Mugabo babimenye mbere ya wakati barugara ya portail. Bwana swesa. None bace Satani yamaze kubimenya ko wa mumuzanye ugiye kububwira ubutumwa. Yatanguye kugaba. Yatangiye kwipanga n'imirongo yo muri Bibiliya yindi azi yavi imukingira ko adashobora gukizwa. Bwana sadesana. None ubigenze gute? Batangiye kuzibira muri za nzira zose kugira ngo ntubandanye. Nta nzira ubona uri bucemwo ariko uno munsi iraza kubomoka mu izina rya Yesu. No, hari ibibazo n'utubazo. Bwana sadesana. Umugabo yagutaye. Nugira inshuti Bujumbura. Nugira akazi na kamwe. Nta n'igihumbi umaze iminsi 3 utajya. Kubera nta n'amafaranga ugira. Yagutaye yagusize ufise ideni y'inzu y'amezi 5. Aho ubona atari gisika. Bwana sadesa. Ubona atari gisika. Haleluya. Ugwaye ingwara ba muganga bakubwiye ngo ntikira. Kandi ni n'amakondisiyo baguhaye asaba amafaranga kumbura 50,000 ku kwezi y'imiti. Mugabo amaheru hembwa ntarenga 25,000. Ayo uyakuramo ayinzu, ukayakuramo ayakarasiyo, ukayakuramo déplacement imiti w'igiriki. Ni kibambazi kizibiye
imbere yawe ufise abasore 5 bakurehereje rimwe kandi bose bari au top. Uravye uyu usanga ameze neza, warabu uyu ni neza, uyu ni neza, uyu ni neza, bote ni sengi. Ni kibambazi kiri imbere yawe ukirengana gute? Uhuye n'abigeme babiri, umwe ni mwiza cyane gose. Haleluya. Mugabo ivy'ingeso nziza zatari ntavyo muziko cyane. Mugabo usanze uwundi nawe ni mubi cyane. Ari abantu baba babi. Mugabo kandi mugabo ntuzubibabwire. Naho ubibona uzumubwira turi mwiza. Mugabo ntuzubeshe umubwira ati naho uri mwiza imbere y'amaso y'Imana, mugabo amaso y'abantu. Ugasanga wewe uyo aboneka ko ari mubi afise ingeso nziza zimwe zitabaho. Kucutangura ati njana uyu mubi cyangwa njana uyu mwiza. Icyo si gihome kweli. Icyo si gihome. Ho twari uyuhe ntunyishure. Imisore hava igira ingorane hano hano. Uri imbere y'akazi uhembwa amahera menshi, ariko kontra bakubwiye ati iherana n'uku kwezi, nuzi ko bazoyikongera canke izocihera neza. Mugabo ya kandi kazi kaguhamagara ka amahera abayabaye atangana na yayandi. Uri hagati y'ikibazo ngo kweli. None ndagahevye akaka menshi nkajya kuri kakandi kamake nkasanga kumbure bari bahava kunyonge banyongera indi kontra. Canke ndakidadira ko nkasanga kumbe kontra nayo ihava ihera nyene muri uku kwezi. Kakandi nako ndakihebesheje. Ni kazi. Uri hafi igihome kizibiye. Nubona aho uri buce. Haleluya. Uca hehe. Ariko Yesu afise umugambi mwiza ku buzima bwawe. Kandi yarabiteguye neza. Abwira Joshua ati usiwe na shida. Narakubwiye ko nzobana nawe. Uko nabanye na Mose niko nzobana nawe. Avuga ati fata icyo gihome mukizunguke 6. Ku munsi wa mbere mukizunguke rimwe. Kuwa kabiri mukizunguke rimwe. Kandi kalme mutavuga. Ubu nyene no wagira nti ndugu yangu ubu nyene tugira tuzunguke iyi sala. Uno munsi dimanche iza tusuye turuzunguke 3 konyene bamwe bocavuga ati bana mzee awe naye bwana. Kama Mungu anataka atende si atende tu mpaka tungoje zunguka hii. Cyanye kijya gihome kiri ngaha kuri ijyanzu. Urabona ko ari camabuye gusa kuva hasi bwera hejuru. Nkabira ni kizunguke incuro ya mbere, ya kabiri, ya gatatu. Abisirayeli bari bamaze kuba seriye bivanye n'ingene bagiye babona Imana. Umunsi wa mbere barakizunguka ubwa mbere. Ndizera ko nko ku munsi wa mbere muri fondation ya cyagihome hari yahindutsemo akantu. Umunsi wa kabiri barazunguka. Umunsi wa gatatu barazunguka. Umunsi wa kane, wa gatanu, wa gatandatu. Ku munsi w'indwi Imana ibabwiye ati rero ku munsi w'indwi muraza kwazunguka incuro ndwi. Incuro y'indwi rero mukubita karuru kamwe katarabaho. Hama umuntu wese aherereye ku gihome aca yiwurira aca kijya ko hejuru. Bwari usazi ku bantu. Igihome induru irashobora kwikubita hasi. Abantu bize baca bafata amarinete akambara akaraba mu bitabo ati ibi koko birashoboka. Akaruru ijwi. Abizi iby'amajwi nabo bakuri ati haba ijwi haba ari obstacle, ikintu kizibiye ijwi nishobora no kubandanya hariya. None mugabo bazungurutse umunsi wa mbere kweza kuwa gatandatu, umunsi w'indwi bagira inshuro ndwi. Incuro y'indwi bakubita karuru kenshi burira kuri cyagihome nacyo kiravuga ati asante ko mu maya gahengwe ko kuryama nanje kuva iminsi yose nari makazi kandi nta munsi n'umwe nari niteze kuzoryama. Igihome kica kiranga. Haleluya. Igihome kica cyubikida hasi. Bacaburira cyagihome bagihonyurako binjira muri cyagisagara. Imana ibabwira ati ica umuntu wese musanganye. Barica barakekagura barakubita baramerera nabi ati ibintu byose biri ngaha byose ntihagera kimwe munyegeza. Byose munzanire jewe. Barayora byose babizanira Imana.
ariko Rahabu wa mumaraya yarakize, kuko Joshua yacabwira ati genda murabe ka gatambara gatukura yashize ku idirisha ntihagire n'umuntu n'umwe apfa muri iryo nzu. Ndakubwiye ni igihome cyari kizibiye ibintu byawe kiraguye hasi. Haleluya! Igihome cyari kizibiye ibintu byawe kiraguye hasi. Kandi nuno munsi sejo igihome cyari kizibiye ibyawe kiraguye hasi. Reka nkubwire, abantu barakuvuza amajambo menshi kubera babonye uri hafi y'igihome, bari bazi ko kihava kigwa hasi. Abantu baradondaguye ibyo bigombeye, baragwa n'amazina atabaho, we ni wihorere gusa. Umunsi w'indurageze n'inshuro y'indurageze. Uno munsi turi umunsi w'indwi, kandi uno munsi ni saa y'indwi, ni ukuvuga ni inshuro y'indwi Imana ikora igitangaza ku buzima bwawe. Reka nkubwire, urashaka kuba warufise igihome kijanye n'ivy'impuzu. Buriya umutwaro w'impuzu ntabwo abantu bawuvugira hejuru, bawuvugira mu mutima ati cyo impuzu ngira ikirato kimwe kiratobotse barasade sana. Kandi ikirato gitobotse urikausha ntuzu uragenda gutya ngo utambuka cyane, uzugenda nk'uko umenga uri mu mpemu cyane, ugenda uterura ukuguru gutya kugira ngo nugira gutya ntiwabone muziko cyatobotse, ukagenda ndogo ndogo, kumbe mu gihe Imana afika mbali ndugu yangu. Hari igihe udasobeka agashati kubera agapantaro kari kwikiraka, bakubaza ati kubera kutasobetse ati niyo style nkunda. Kumbe mambo yamekuwa mabaya ndugu yangu. Hani igihe kuita kravati, kumbe ishati yawe nigira na buto, ukika ushukigira uwejo. Ariko uno munsi nimba warufise ikibazo cy'impuzu, uno munsi turagikubita hasi. Mpangaji ana address. Maisha ya kupanga yamekusumbua. Wararize, waratakambye, warababaye kubijanye n'ivy'inzu. Nyene inzu mugatonda kuzindukira kukamenga. Wihenda ujya inyama yari irengarenga cyangwa ibiharage. Sinzi abapanze murabizi cyangwa bigeze gupanga. Ni probleme wongo kweli. Je narigeze gupanga ahantu. Aho hantu hari mu bwiza. Wapangaji poleni sana. Nimba ufise umupangaji hafi yawe mwambie pole. Mubaze turopanze. Mubwira ati gihome cyo gupanga kigira kigwe hasi uno munsi. Sasa mama wa nyumba, urazi mama wa nyumba ingena kara. Watetsa kanyama kakamotera sawa sawa hariya. Reka ni problem. Mbona zade sana. Ndakubwije ukuri ni igihome cyo gupanga uno munsi kiragwa hasi. Urugo rutameze neza, abubaka bimeze nabi, uno munsi biragwa hasi. Umaze imisurira ati Mana nyibuka je n'umugabo wanje ritubanye neza, je n'umugore wanje ritubanye neza. Imana iraza kubikora no munsi w'indwi, kandi inshuro y'indwi turaza kwizenguka uno munsi kugira ngo dukubite hasi cya gihome cya kindi cya Yeriko kugira ngo twinjire mu masezerano yacu. Nimba inzu yawe ifise amahoro, hari abandi inzu zirara ziraka ugaca zikazima. Wongo kweli? Watu wanaumia hapo nje ndugu yangu. Nababwiye umugabo yakubitwa n'umugore. Maze yumvise umugore yamukubise sasa yakunda kumushira aha. Akachako mindura si mutulamule nisimuwe bibi yangu. Kuko avuza ati ndiko ndakubitwa n'umugore. Bacabareka ati ariko agiwa gutera inkuru ari umugabo akubitwa n'umugore. Ariko atera inkuru sha niza comedy ziwe. Mugabo avuze ati ndiko ndakubita umugore, abantu baca biruka ati agira yica umugore, kumbe nawe aha yafashwe sawa sawa. Mutulamule natamuwa bibi yangu, mutulamule. Abantu bakaza biruka bagasanga niwe ari. Poleni, kuna nyumba zina tabu ndugu yangu, lakini leo Bwana lazima tabadilisha hiyo maisha yako. Ubuzima bwawe bw'urugo rwanyu ugiye kuja ku rutonde rwiza, mutangure kuza muganira umugore n'umugabo mutwenga muryoherwa. Umugabo umwe hepfo, umugabo yamaza mu ijoro misi yose.
akamukubita bikamera nabi. Uwo mugore avuga ati uno munsi nanje ndaza kumwiha. Uwo munsi Nyamugabo aza saa sita y'ijoro yaborewe. Umugore kumbe yaguza agapiripiri gakwiye kangana uko. Acamubwira ati adodoye ku muryango, acamubwira ati cyakweteresha. Umugabo ati natewe, inzoga ziramuvamo. Noba natewe cyangwa byagenze gute? Ati cyakweteresha. Umugore acayiguridisha, umugabo afshiya asukutya. Nibiki? Acarundamo ya piripiri yose mu maso. Urumva izindi nzu aho zigeze habi. Bwana sedesa habi cyane. Nyumba zinaumia ndugu yangu. Nimba inzu yawe imeze nabi, uhora uno munsi araza kubigenza neza. Cya gihome cyari kizibiri hagati yawe n'uwo mwubakanye kigira kigwe hasi. Hari izindi nzu umugabo arara mu cyumba ciwe, umugore mu cyumba ciwe. Ko hari abajere ntavyo ndi buvuge. Muzoza muri za nyigisho zabubatse tuko turiga inkingi 12. Haleluya. Ni bande bari muri nyigisho z'inkingi 12? Yesu abahezagire. Bimeze bon? Tumaze kwiga inkingi igira kabiri, yari finale. Ya gatatu yo nibindi bintu. Ubuzima bwawe buri ofisa ahantu ufisa ama limit. Hari ahantu udashika mu buzima bwawe. Kuvuvuka rakano tutarigera ushikako. Umuriyoni ubona bakubwiye ati genda ushire naka. Nurigero utora ngo ni gwawe. Imiliyoni 10 nurigero razitora ngo ni gwawe. Hari igihome cyazibiye ngo ntushobora kurengana. Nawe habwira ati uno munsi ndi ku munsi w'indwi kandi ngirangire turu y'indwi. Urakabona. Haleluya. Kandi ubivugana karuru kenshi. Amen. Ikibazo cyawe ntacunzi. Ngo urakizi. Hari kibazo urimo wumva umenga wonyika. Uri mu bintu biteye cyangwa kumaramara sinzi ko mucunga. Yari mu mafungo nawe babwiye umunsi umwe. Haragira umugiye umuntu amaramara akabura akavuga ati cyo misi gasaduka nkajamo. Bari kumwe n'abandi bari mu rugendo hari Bukavu. Maze babandanya urugendo baguze imihwi, akababwira ati mwende no sinababwiye ko ndi mu mafungo. Icyo baguze cyose sinababwiye ko ndi mu mafungo. Bageze ku muhana barabaha indaro, baco bahamagara gufungura. Nawe mu buzima yarakunda akanyama kumwe kubi. Yarusha ninda ko n'inyama ngana. Yarakurusha cyane. Uragakunda cyane. Maze bashira ngaho akanyama n'ibindi. Akuma kitegereza. Mbega ndababwire ko nahagaritse amafungo ngire gute? Wapi. Sasa uraza amatara yo muri aka karere nuko nyene acaracika. Acitse avuga ati asante. Urazi ko baca bagira gutya. Kubita carafata ya yindi nuze nyene ya yindi ayishize ku munwa amatara caraza. Aho ujuzaba ati choma isi gapasuka nganyika canke nkaca mu kibambazi. Bwana sade sana. Abagwagurukiye bagiye gufatwa. Amen. Bagiye gufatwa. Abaguhenze bose amayeri bagize agiye gushigwa hagaragara. Ibisika byari bihari byose bigiye kubomoka. Ubuzima bwawe buja ku rutonde rw'Imana igomba. Nimba ari umugabo yakubesha agira fatwa. Nimba ari umugore yakubesha agira fatwa. Nimba ari umwana yakubesha agira fatwa. Nimba ari umuvyeyi yakubesha agira fatwa. Nimba naka yakubesha cyangwa yakugiriye ko ubujanja agira fatwa. Kandi ejo ni kera nuno musi tugira dusenga mu buryo bubiri. Tugomba tuhomvomvore bya bisika nubwo coba kimeze gute. Ndazi ko kitaruta bya bibuye by'Yeriko. Tugira tukikubite hasi. Ariko imbere yo kugikubita hasi umuntu wese azi ko ari ikintu apfa n'Imana nabaze yihana. Nutihana ntibikunda. Umuntu wese azi ko afise icyo apfa n'Imana nahaguruke ndamusenga. Imana imuharire kugira ngo niyagera duhonora cyangwa dusunika cya gihome kice kijyami inda hasi kivuga ati bana merci nilikuwa nasimama kwa miaka mingi sasa nataka nipumzike.